No, hombre, miren nada más, ya comenzó a llover. No, hombre, el clima está como para ver Netflix. No, hombre, yo me voy a mojar los zapatos. Lo malo de Villahermosa es que cada vez que comienza a llover se inundan las calles. Debe ser por tanta basura. Hombre, hombre, ya me mojé los zapatos.